Ostrega che xe sbaraserada! Va remengo! Ma i saveva che imo da fare e ronde, no i podeva asarla verta? I xe quatro insemenii! E deso come femo? Ben, mi provo saltarla. E mi provo cuciarme. E ora ndemo? Cosa sio drio fare? No te vedi che so drio fare stretching prima del turno? E mi so drio sercare un recin che go da aver perso. Ma va là, baucote, movive, che ghemo da ndare in posision. Piutosto, gavìo el walkie-talkie? Areo qua. Mi go anca comprà e batarie. Deso se dividemo e co semo rivai se ciamemo. Va ben. Qui Fabea, è tutto tranquillo, passo e chiudo. Qui Menota, tutto sotto controllo, passo e chiudo. Qui Calda, se no gavese vertigini saria tuto a posto, passo e chiudo. Ciò, ma dove sito finìa? Sul ponte, no ierimo d'acordo cusì? Sì, ma sora el ponte, no te go dito che te ghè da rampegarte su pa a putrea. Se vede che go capìo mae. Maria Vergine, te me fè stare in pensiero, seto. Ciò, se te caschi dove veto finire? So tuta na capea. Perché, i la fa anca sto ano? Certo, il 25 di luglio presso la festa del pomodoro.